gerdded trwy'r gatiau i fyd yr hunllefau. Gweld sgerbydau'n symud yn ara, ara, ac arogl marwolaeth yn treiddio i ffwrnesi duon. Pawb yn gwbl ddall i'r erchyllterau a'i hamgylchynau'n aros i farw. Sgrechiodd un fam arnaf i achub y baban a orweddai yn ei breichiau, ac yntau'n gelain ers deng niwrnod. Ac yna'r pydew, pymtheg troedfedd sgwâr o gyrff esgyrnog, y byw a'r marw blith draphlith. Ddaear, na chuddia'r gwaed a dywalltwyd dan ati.